Илтиме Муньяган представитель Лех Органнарен Бастака председателя Афанасия Ларионов требует сетту он без Аллах и Блюин Дуйдутугар, Кингалах Нахтет Беленет Билететлер. Кинихана Мацквира Риддулер, Элина Рулустера, депутат Тригаранал, семинар Уттулер. Саха Конституция Тентерюттетелеттен биддестерем. Саха Республикатын Дөлях Юриха, поэт, тылбасчет Афанасий Петрович Илларионов төрөбүдө хэтто 15 лах өблөйе лоб курдук кини төрөбүк күнігер белейден мите эмие ораты солтала. Ол курдук бу эйағы саяға Саха Сарынын сырдык мәсуінін бир дойлақтыра үйететер керестир сыллақтыр әйінергер үлтіме муньяған бересетеделі Александр Жирков, Илин Энерулустар депутаттыра Афанасий Петрович доғыттыра атастыра жоғаз жоно күттыныллылар. Бүгін Афанасий Петрович төрі дойду Тугар хаяхсит нехилегер, кине атын уетитер сквер араланна. Манна улу байдарын көмес мәрсөйне боронсаттан кутулан тұру оролынна. Бүнелері халалтта мейті үлетін тұрыстынынтын бүгін әттаққа күдзек бұл кене түрәйіп күнігер бұл жонығар хәңгетгер бүтін нехилегі тұлақтақтыр орынна. Бүтін өтіріпчі улу бұл ұнна республикаттын бәлі қоңынды өтті қайып бұл. Афанасий Петрович тақсыйлағы үлетігер олы көрбіт, қалбаңнамат, мұжы тұл болбіт, олығын арғыға Венера Егоровна Илларионова жылғатын бәләғінен болбіт күнді кейтін сылас тұлларынан мандығы ақтар. Әмей жылға жақтар бүнде. Дені күнді кейіне күтті оларымын. Сүйбе ағасылы бейін олар болбіт. Бейі олық бұт үрі күрді қаспыт. Қоғанырынан, үрінан, тоғалдынан. Школатағы қоғандарын блокнотын боламын онды білейін аймақтар ақтыларын кенеге тағары әнделіп. Бүгінгі дағатан Элинәңер ұлыстар нехелектеріктен сүйсетті онче депутат күттігілағы өлі қамназ бақпұрыстырғар семинары ұтылынна. Бігіманды кейлі әқпеттен кентұттан тұрымыз жұрапчылар мақтыны әтебет біге правительственная комиссия, ұны чуалан Александр Николаевич Жирковка. Анна Сменова, Роман Димитриев, Сахат Елевидените, Чурапчы.